Usiku wathawu mawu a ceasefire alengezedwa pakati pa Iran ndi Israel. Koma lero mmawa mamissiles akupitiriza kupha ndi kuletsa, ndipo izi zikuonetsa kuti mtendere siweniweni. Lero tikukupatsirani kufotokozera kwathunthu kusatira zomwe aliyense anafuna zomwe zinachitika masiku 38 a nkhondo ndi momwe ceasefire ikuyendera. Tikambirana zomwe zimakhuza dziko lanu, mafuta komanso ndalama zomwe mungagwiritse ntchito kuti mutetezeke. Ndikupempha khalani ndi notebook kapena pencil chifukwa mfundo zosatirazi ndi zofunikira kwambiri. Koma kuti timvesese komanso kudziwa zambiri tiyendikhalire limodzi pamenepo, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Choyamba komanso chofunikira kuchidziwa ndi chakuti ceasefire ndi mchitidwe kapena kunena kuti ndi program imene imakhalapo malingana ndi mgwirizano umene mumapanga mbali ziwiri zomwe inu mukumenyana, ndipo m'malo mwake mumagwirizana kuyima kaye nkhondo kwa kanthawi kochepa. Ndi kuti ngati nkotheka ngati mukhale ndi peace deal ya mphamvu, ndi kuti nkhondoyo itheratu. Ngati kumvanako sikukhalapo, ndiye kuti nkhondoyo idzapitirira kumenyedwa. Choncho mtsiku lero tikhala tikuona komanso kukambirana nkhani yokhuza mgwirizano umene America komanso Iran akambirana poyima kaye pa nkhondoyi kwa sabata ziwiri, mpaka patafikira kumvesesana kapena kusamvesesana kumene kubweretse kupitirira kwa nkhondoyi kapena kuyimiratu kapena kutheratu kwa nkhondoyi. Koma mwina mutisanapite patali ndimafuna mudziwe kunena kuti zolinga zimene maikowa ankamenyerana Israeli, Iran, America zinali zotani. Kotero ndiloleni kuti ndifotokoze magawo onse pokhuza zifukwa zimene maiko onse mbali zonse ankachitira nkhondoyi. Dziko la Israeli cholinga chawo chachikulu polowa mu nkhondoyi ndiko kulesa mapulogalamu a nyukiliya amene dziko la Iran limachita. Komanso chinthu china chachiwiri ndi kuzinda boma lolimba la Iran lomwe linali kuyembekezeka kuwononga Israeli ngati angakhale ndi mapulogalamu a nyukiliya. Kuchokera mu chaka cha 1979 pamene Ali Ayatollah Khamenei adalowa pa utsogoleri, dziko la Israeli lakhala lisakumvana kwambiri ndi dziko limeneli la Iran, ndipo malingana ndi mtsogoleri yemwe adalipo Ali Ayatollah Khamenei yemwe adatisiya pa 28 February mchaka chomwe chino cha 2026 adalengeza kunena kuti ngati programu ya nyukiliya ifike kumapeto dziko la Israeli silizakhalako. Kotero ichi chakhala chikupereka mantha ku dziko limeneli la Israeli. Chifukwa chake nkhondo itayamba dziko la Israeli ndi limodzi mwa top countries amene adaonekera pa mtunda polimbana ndi dziko la Iran muganizo lofuna kusintha boma lolimba lomwe linalipo limene lidali pansi pa Ayatollah Khamenei. Ndipo dziko la US nawonso cholinga chawo chachikulu ndi kuletsa dziko la Iran kuchita programu ya nyukiliya komanso kusintha boma. Nkhani ndi yomwe ija kunena kuti mu nthawi imene ya 1979 itangotha Iranian Revolution panabwera utsogoleri olimba umene dziko la America kunali kovuta kulowa mkati mwa Iran. Chifukwa chonena kuti mu utsogoleri umene udagwesedwa umene unalipo wa Pahlavi udali utsogoleri umodzi umene dziko la Israeli komanso America ankagwirizana nalo kwambiri mu magawo osiyanasiyana maka kunkhani za mafuta komanso zinthu zina zokhuza utsogoleri mmenemo mu dziko la Iran. Koma utalowa utsogoleri wa Ali Ayatollah Khamenei, dziko la America linali ngati latsekeredwa makomo ake olowa ndi kuchita ma affairs osiyanasiyana mdziko limeneli la Iran. Kotero nawonso cholinga chawo ndi kusintha boma kumene mawu ake Donald Trump adalankhula kunena kuti nkhondoyi ikapita kumapeto dziko la America lisankhira dziko la Iran mtsogoleri ndipo ampasa mphamvu zolamulira dziko limeneli. Choncho cholinga chawo nawonso ni kusintha kwa boma. Komanso chinthu china chimene dziko limeneli la America likuchitira nkhondoyi ndi kuongolera mafuta a Iran ndi kulesa China kupeza mafuta otsika mtengo mdziko limeneli la Iran. Mutsaiwale kunena kuti kuli bungwe lija la the BRICS limene muli maiko monga Brazil, Iran, Russia, China komanso South Africa.
amene adagwirizana zochita malonda pa mitengo yotsika komanso osagwiritsa ntchito ndalama ija yodziwika pa dziko lonse lapansi dola, imene maiko ochuluka akamachita international trade amayigwiritsa. Koma mosiyana napo ndi mgwirizano wa the BRICS, iwo udayika kumbali ndalama imeneyi ndikuwuzana kuti azigwiritsa ntchito ndalama zimene eni ake amagwiritsira ntchito m'maiko mwawo. Choncho nalo dziko la America limachita nkhondo ndi dziko la Iran, kapena likuchita nkhondo ndi dziko la Iran pa zolinga zitatu zimenezi. Choyamba, monga nakamba kale, kufuna kuletsa programu ya dziko la Iran yopanga mabomba a nyuklia komanso zida za nyuklia, komanso nkhani ina yakusintha kwa boma kumene kunadza mu zaka za 1979 atachosedwa Pahlavi ndi kulowa Ali Ayatollah Khamenei, komanso kufuna kutenga utsogoleri kapena kuti kufuna kukhala ndi mphamvu zonse zolamulira mafuta a mdziko limeneli la Iran. Pamene nalo dziko la Iran silinaleke kapena kukana nkhondoyi pa zifukwa monga izi, iwowa ali ndi cholinga chofuna kuteteza malo akulu amenenso ndi chida chachikulu mdziko limeneli la Iran. Malo akulu kwambiri mdziko limeneli la Iran amene ndi Strait of Hormuz, kumene ndi kudoko kumene kumatulukira mafuta ochuluka kwambiri, pafupifupi 20% ya mafuta omwe amagwiritsidwa ntchito pa dziko lino lapansi. So chinthu china chachiwiri ndikuonesesa kuti ngati iwo avutika ndikutinso dziko lonse livutika. Mwa njira ina Iran imazitenga kukhala mdzati wa zochitika za maiko osiyanasiyana pa dziko lapansi, maka pa nkhani imeneyi ya mafuta, kunena kuti amathandiza maiko ochuluka. Choncho ngati alole America kuti ikhale ndi ufulu wonse kumene ku Strait of Hormuz, ndiye kuti maikonso achita safa, ponena kuti dziko la America silili ndi zolinga zabwino kumalo amenewa. Ndipo chinthu china chachitatu ndichonena kuti mtengo wa mafuta unakwera kwambiri pamene nkhondo tsopano idayamba, ndipo pamene nkhondo idali mkati pafupifupi $126 pa barrel imodzi imene imakhala thini ya mafuta osasukunula. So Iran pofuna kuteteza zinthu zonsezi, kufuna kuonetsetsa kuti mtengo wa mafuta sunafike pokwera motero, ndifa chake sakulola America kutenga ufulu wonse kumene ku Strait of Hormuz. So mukaonetsetsa ndi momwe ndafotokozeramo zoonetsa kuti dziko lililonse limene likukhudzidwa pa nkhondoyi, maka maiko atatu amenewa, Iran, Israel komanso America, ali ndi zolinga zawo pa nkhondoyi, ndipo dziko lililonse lili ndi cholinga chake paokha. Ndipo zinthu zina zimene zikudza mkati mwa nkhondoyi zangokhala zosatira zimene zikudza pa nkhondoyi, koma zolinga zikuluzikulu ndi zimenezozo zimene zikuyang'anidwa pa nkhondoyi, kupatula imfa za anthu zimene zikudza ngati zosatira za nkhondo, koma zifukwa zazikulu ndizo zopindulira maikowa paokha mosasamalira moyo wa munthu. Tsono kufikira tsiku la lero pameneno tikukamba kuti ndi masiku 39 chiyambireni nkhondo. Kuchokera tsiku loyamba limene nkhondoyi idayamba, Iran idatumiza ma missiles ndi ma drones ku Israel ndi maiko oyandikira amene ndi ali mu bungwe lija la UAE, ndipo Israel pakuyankha kake idayankha mwamphamvu pameneno kudadza imfa ya mtsogoleri wa dziko limeneli la Iran. Ndipo kuchokera pa day 6 kufika day 15, US idaonekera ikulimbikitsa kuteteza mafuta ndi kuletsa China kupeza mafuta otsika kuchokera kumene ku Strait of Hormuz. Komano mkati mwa matsiku amene wanawonso Iran inayesesa kutsekereza Strait of Hormuz kuti America isalowe ndi kupeza banga lolamulira malo amenewa. Ndipo pamene matsiku akupita chitsogolo, pa day 16 kufika tsiku la namba 25, linaonekera gulu lija limene amalitchula kuti IRGC, limene ndi loyima pokha koma ndi bungwe la Chisilamu limene lawonso likumenya nawo nkhondo, limene limakhala based kapena kuti limene limakhala kwambiri kumene ku Lebanon, nawolonso likuyendesa nkhondo imeneyi payokha osadalira boma. Ndipo Israeli nayonso ikupitiriza kuponya ma missiles ndi ma drones. So mukaonesesa nkhondoyi yakhala ikukulira pamenenso matsiku akuchuluka, chifukwa pamene timafika day 26 kapena kuti tsiku la namba 26 mu nkhondoyi kusokonezeka kwa mafuta, ndipo mtengo wa mafuta udakwera kwambiri. Komano
Ngati mwa masiku amenewa ndi pamene tutaona Pakistan ikutenga nawo mbali ngati mlengi kapena nkhalapakati wa mkambirano wa nkhondo imeneyi. Ndipo dzulo limene ndi day number 36 Trump walengeza ceasefire kapena kuyima kwa nkhondoyi, ndipo wapereka 2 weeks imene ikhale yakupumulira nkhondoyi. Ndipo mkati mwa 2 weeks imeneyi mukhale muli zokambirana zosiyanasiyana zokhuza nkhondoyi, ndipo zitengera kunena kuti amvana zotani. Komano m'malo mwake dziko la Iran lidanenetsa kunena kuti ceasefire kapena kuti kuyima kwa nkhondoyi sikukutanthauza kuti nkhondo yatha, ndipo ngati America ikonzekere kuti nkhondo ipitirire, nawonso Iran ili yokonzeka kupitiriza nkhondoyi. Komano mawu ake Donald Trump adafotokoza kunena kuti ngakhale akulankhula motero, koma izi zikuonetsa kuti America ndiyo pambana 100%. Nawonso Iran yafotokoza kunena kuti nawonso ndiwo pambana chifukwa chona zoti mkati mwa masiku 38 amenewa dziko la America lakanika kupeza mphamvu kapena banga lolamulira Strait of Hormuz. Komano leloli limene ndi day 39 kutsatira ceasefire dzulo limene ndi pa 7 pamene Donald Trump walengeza kuyima kwa nkhondoyi. Ngakhale Donald Trump walengeza dzulo pa 7 April kunena kuti nkhondoyi ikuyenereka kuyima kwa sabata ziwiri, lero pa 8 April Iran idapitirizabe kuponya mabomba maiko monga Israel komanso maiko omwe ali pansi pa UAE, zimene zidapereka mafunso ochuluka kunena kuti popeza Donald Trump walengeza ceasefire kapena kuti kuyima kwa nkhondo ndipo dziko la Iran lavomereza, kodi izi zikutheka bwanji kuti Iran ipitirize kuponyanso mabomba ndi kupitiriza kupha komanso kufuna kuononga malo osiyanasiyana amene asilikali a Israel komanso America ali. Komano bungwe lija limene talitchula la IRGC limene ndi bungwe lapadera la asilamu losogoleredwa ndi asilamu silinalengezebe kuti likuyima pa nkhondoyi, ndipo nthawi zina iwowa akumathanso kuponya mabomba, ndipo leroli kwadzindikirika mabomba angapo omwe aponyedwa ndi gulu limeneli. So malo mwake Benjamin Netanyahu naye walengeza kunena kuti dziko la Lebanon likhalabe lili pa nkhondo ndi dziko la Israel, ndipo ceasefire imeneyi a Lebanon sikuakhuza, iwo apitiriza kuthirana nkhondo chifukwa chona zoti bungwe limene la IRGC limakhala kumeneko ku Lebanon pamodzi ndi gulu lija la Hezbollah. Choncho nditi Israel ipitirizabe kuphulitsa mabomba kudera limeneli. Koma mfundo yofunika kwambiri ndionera kuti aliyense akufuna kuonesa ngati ali opambana. Koma mwina funso lalikulu limene lingakhalepo ndilonera kuti kodi ceasefire imeneyi ikhala ndi phindu kwa anthu amba, popeza kunena kuti mkati mwa nkhondoyi amene aluza miyoyo yawo yambiri ndi anthu amba, anthu amene alibenso kuthekera kulikonse kumenya nkhondo koma zotsatira za nkhondo zimagwera iwo. Kodi 2 weeks imeneyi mukhale zakupsa, kodi America ichita zokambirana ndi Iran zotheseratu nkhondoyi, kapena monga a Iran anenera kunena kuti ngati America ikonzeka kuti nkhondo ipitirire, tiona nkhondo ikupitirirabe. Nangano ngati maiko ena zimenezi zikhalanso ndi phindu kwa iwo, popeza mafuta amene akukwerawa akukwera pa dziko lonse lapansi. Mwachitsanzo kwathu kuno ku Malawi taona tikukhala mu nyengo yotsowa mafuta kutsatira nkhondo imeneyi ya Iran, Israel komanso America. Kodi zimenezi zikhala ndi phindu kwa enafe? Tidikirire zotani mu 2 weeks imeneyi? So apa ndipo mapeto pa videoyi, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mark Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita subscribe kuti tithenso mokupatsirani ena kukonzerani pano pasama pita iwe chupsa. Atafuna kusiwe, siko lose liku